Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat dapur Teteh Pipit. Jumpa lagi di channel dapur Teteh Pipit. Di video kali ini dapur Teteh Pipit akan membuat menu camilan yang terbuat dari kulit lumpia yang isiannya sangat enak, garing, crispy. Rasanya sangat enak, cocok untuk menu buka puasa hari ini. Yuk langsung aja kita ke proses pembuatannya. Langkah yang pertama, untuk bahan-bahannya kita siapkan 1 sendok teh garam, 1 sendok makan gula pasir, 100 gram cabai merah dan cabai hijau yang sudah dipotong seperti ini, 1 sendok teh penyedap rasa dan 1 sendok teh merica, 4 siung bawang putih dan 2 siung bawang merah, 1 buah bawang bombay, 1 buah wortel yang ukurannya besar, 1 buah kentang yang ukurannya besar, 300 gram ayam, dan yang terakhir 5 batang daun bawang. Langkah selanjutnya kita parut wortel dengan parutan keju seperti ini. Kalau tidak ada parutan keju, bisa juga teman potong dadu kecil-kecil, tergantung selera masing-masing ya teman-teman. Lakukan sampai selesai. Nah, kalau sudah selesai, masukkan ke dalam mangkuk, kemudian kita sisihkan. Langkah selanjutnya kita parut kentang, sama seperti wortel tadi, lakukan sampai semua kentangnya habis. Nah, ini sudah selesai. Jangan lupa kita bersihkan bagian dalamnya. Jangan lupa masukkan kentang ke dalam mangkuk, kemudian sisihkan. Langkah selanjutnya kita potong-potong ayam seperti ini atau kita suwir-suwir. Lakukan sampai semua selesai. Langkah selanjutnya kita nyalakan api, kita siapkan wajan, kemudian kita masukkan 2 sendok makan minyak goreng, kita tumis bawangnya, kita masukkan bawang putih yang sudah dipotong-potong tadi, kemudian bawang bombay yang sudah kita iris-iris, lalu kita tumis dan kita aduk-aduk, kita tumis sampai bawangnya tercium harum dan layu. Setelah bawangnya layu dan baunya sangat harum, kemudian kita masukkan ayamnya tadi. Kita masukkan juga kentangnya. Kemudian kita tumis-tumis sampai semua bahan tercampur merata. Agar tidak mudah gosong, kita kecilkan apinya. Kemudian kita masukkan 100 ml air. Kita aduk-aduk. Kemudian kita tambahkan parutan wortel yang sudah kita parut tadi. Kita aduk-aduk sampai tercampur merata. Dan jangan lupa kita masukkan cabai merah dan cabai hijau yang sudah kita potong tadi. Kemudian daun bawang kita masukkan. Kemudian kita aduk-aduk sampai tercampur merata. Nah, ini aromanya sangat wangi dan harum. Sangat menggoda selera. Langkah selanjutnya kita masukkan 1 sendok makan gula pasir, 1 sendok teh garam, dan jangan lupa kita masukkan penyedap rasa. Kemudian kita aduk-aduk sampai bumbu tercampur merata. Di tahap ini teman-teman bisa koreksi rasa. Nah, kalau menurut saya kurang manis, jadi saya tambahkan kecap bango secukupnya saja. Nah, ini sudah matang dan wangi banget. Kemudian kita matikan kompor. Nah, langkah selanjutnya kita siapkan bahan untuk perekat. Kita siapkan 1 sendok makan tepung terigu dan kita tambahkan air secukupnya. Kemudian kita aduk-aduk. Jangan lupa diaduk-aduk agar tercampur merata.
Kemudian kita siapkan kulit lumpia. Di sini saya pakai kulit lumpia yang sudah jadi. Kemudian kita olesi lem perekat bagian atasnya. Kita masukkan 1 sendok makan isian lumpianya. Perhatikan cara saya melipat. Kita lipat bagian bawahnya, kemudian kita tekuk bagian tengahnya hingga membentuk segitiga seperti ini. Setelah membentuk segitiga seperti ini, kemudian kita tekan bagian atasnya, kita lipat seperti ini. Kita beri perekat di atasnya satu persatu. Nah, kita lipat seperti ini ya teman-teman. Nah, dan ini hasilnya. Kemudian kita ulangi satu persatu sampai semuanya selesai. Nah, ini hasilnya. Nah, teman-teman bisa teman-teman masukkan ke dalam box mika seperti ini. Kemudian bisa dimasukkan ke lemari freezer. Ini tahan sampai 3 hari. Nah, untuk langkah selanjutnya kita siapkan minyak goreng yang sudah panas. Kemudian kita masukkan lumpianya satu persatu ke dalam minyak goreng seperti ini. Jangan lupa kita kecilkan apinya. Di sini saya menggunakan api yang sangat kecil. Setelah berwarna kecoklatan seperti ini, jangan lupa kita balik. Dan setelah berwarna kecoklatan seperti ini, langsung aja kita angkat satu persatu. Kemudian kita tiriskan dan kita goreng sisanya yang belum digoreng. Nah, dan ini hasilnya, lumpia ayam isi sayur sudah jadi. Ini sangat unik ya teman-teman. Bisa juga buat menu buka puasa hari ini. Udah nggak sabar nih pengen nyobain. Ini dari tampilan luarnya sangat kriuk-kriuk. Nah, bisa juga ditambahkan topping cabai seperti ini dan bisa ditambahkan saus sambal buat cocolan kemudian. Mari kita cicipi. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya enak, gurih, garingnya pas. Menggoda selera. Rasa isiannya sangat pas, top marko top. Wajib coba. Ini bisa juga dijadikan ide usaha di bulan puasa. Tampilannya sangat unik. Yuk mari dicoba. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.